Aso. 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 Pusa. Ay, sorry. Nablock ko ang utak ni ate. Ready? Naka-out na si ate. Galing naman ate ha. Ready? Aso. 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 Pusa. Aso. Pusa. Kambing. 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 Baboy. Palaka. Ay, galing ka. Aso. Aso. Pusa. Aso. Kambing. Baboy. Palaka. Sorry, race game na ng ate girl. So, mamaya meron ako yung mga consolation prize. Okay, magkakala. Ready? Kailangan mas mabilis. Ready? Ina-out na po. Aso! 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 Pusa! Kambing! Baboy! Palaka! Kambing! Baboy! Palaka! Kambing! Mimi ka. Ready? Pwede ka rin. Ready? Aso! Aso! Pusa! Kambing! Palaka! Kambing! Aso! Aso! Pusa! Aso! Ready? Aso! Pusa! Kambing! Aso! Palaka! Kambing! Aso! Ay, sorry. Nakas na kuya. Okay, apat na lang. Apat na lang tayo, ha? Ready? Dalawa ang mananalo dito. Ready? Ready? Aso! Aso! Pusa! Kambing! Palaka! Kambing! Baboy! Unggol! Buwa! Wala ka rin. Aso! Pusa! Kambing! Aso! Aso! Kambing! Aso! Pusa! Kambing! Aso! Pusa! Kambing! Baboy! Galing ito. Yun na out. Ready? Aso! Pusa! Kambing! Aso! Baboy! Galing ka ito. Ready? Aso! Aso! Pusa! Baboy! Baboy! Kambing! Ibon! Ay, sorry. Okay, panapakan natin silang dalawang winners sa ating live dyan. Anong gusto mong regalo? Anong gusto mong regalo?